Nɛr malä kɛ nhiam kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö jɛn ɣöö banɛ ruac kɛ information kiɛ lɛr mi ca lat Donald Trump. Kä lɛr ɛmɛ lɛr mi go̱o̱r liɛŋ wëë kä wi̱i̱ Africa diaal tin kɔn tin jɛ kɛ luäk kä Donald Trump. Banɛ ti ŋuan lo̱ŋ bi kɔn liŋ thi̱n nɛmɛ ti dɔ̱ŋ kɛn mi liŋ bi kɛ liŋ ti ci Trump kɛ lat kiɛ ca lat kumɛ America cɛ kɛ lat te wi̱i̱ tin kɔn ti la wi̱i̱ Africa. Banɛ mi da̱a̱n lɛr rɔl thi̱n gua̱a̱ bi kɔn cu ŋa̱c kiɛ bi kɔn liŋ. Kuäär US kiɛ USA kiɛ kuäär America ni Donald Trump. Jɛn cɛ luäk kɛ la thopɛ cɛ jɛ kap cuɔ̱ŋ. Cɛ la do̱ bɛ jɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ pɛth da̱ŋ diɔ̱k kä wi̱i̱ Africa. Pɛth da̱ŋ diɔ̱k kɛ ni̱ni cuɔp kɛ jɛn bäŋuan, 90 day. Ɛ jɛn da̱a̱n ɛn ci kuäär America jɛ lat. Bɛ kɛ kap cuɔ̱ŋ lo̱ thil luäk mi bi kɛn mi ba thop America mi bɛ thop kä wi̱i̱ Africa. Canɛ yio̱w tin kɔn tin thop gua̱a̱th mɛ canɛ mi kɛ min guic. Ɛ ni ciaŋ kuäär kiɛ ji̱ USA la America, lakin Ethiopia moc kɛ 2.2 billion, yio̱w ti 2 billion, lakin ka thop yio̱w ti ŋuan lo̱ŋ. Lakin ka käm ji̱ Ethiopia, ɛn te mi bi kɛn fanɔ mɔ bi kɛn woc. Nɛmɛ ba riɛk mi di̱i̱t lo̱ŋ kä Ethiopia, kɛ jekɛn yio̱w tin wen kä ji̱ America. Kɛn tin kɔn tin kua wal HIV, malaria, tuberculosis, wal diaal kɔ̱kiɛn, kua kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, kua na kua kɛ lɛ puɔ̱nykɛ jakä jak gua. Tɛm mi cɛ kap cuɔ̱ŋ ɛn fanɛ mɛ thilɛ mi gua ki Ethiopia. America jɛn la Egypt luäkɛ kɛ wala ni ciaŋ kɛ 1.4 billion kä ruɔ̱n. Kɛn yio̱w ti kɛ yio̱w ti ca kap cuɔ̱ŋ ɛn tɛmɛ ɛ kumɛ America. Nyuthɛ gɔaa ni ɣöö ba bɛ Egypt bɛ jɛ yar lo̱ŋ ko ci kɛn ti ci kɛn kɛ bi lɛ receive kiɛ ci kɛn kɛ bi jek kɛ kɛn ɛ pɛth da̱ŋ diɔ̱k tini. Nigeria nɔ take 1.15 billion. 1.5 billion ti kɛ yio̱w tin kɔn lɛ kɛn ka lät kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn dɔ̱ŋ luäk kɛ ji̱ Nigeria. Banɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ bi kɔn liŋ kɛ kui̱ Nigeria kɛ jɛn information da̱a̱n pay ben ɛnɔ. Ɛn ɣöö ŋucɛ yar kä kämɔ ti ti ŋuan liŋ ti yar kä käm ti bi kɔn liŋ ce̱tkɛ ɣöö cɛ wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn di cɛ kɛ yar bä. Somalia la luäkɛ kɛ 1.1 billion dollar. Luäk ji̱ America kɛ yar Somalia bä. South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛnɔ. La ka luäkɛ kɛ 1.12 billion dollar kɛ kui̱ HIV, kɛ kui̱ AIDS, kɛ kui̱ tuberculosis, kɛ kui̱ malaria, kɛn wal diaal kɔn ti la kɛn ka luäk ji̱ South Sudan. Ɛ kuan mɔ wä kä mi dan tuɔɔk ɛ la Trump ɛ jɛn executive order ɛ ci thop cɛ warɛga mɔ cɛ jɛ tha̱a̱ny. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn lat kɛ diaal ti lat kɛ lät kɛ jɛ. Mëë cɛ warɛga mɔ tha̱a̱ny tiɛkɛ ti ŋuan cɛ yar gua̱a̱th ɛmɛ. Ci Trump cɛ wal tin mathkɛ kä Nigeria kɛ kui̱ HIV, malaria kɛnɛ tuberculosis cɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛn tɛmɛ wi̱i̱ni ji̱ Nigeria mi ruac kɔnɛ alo ko kɛn wal tin kɔn tin kukɛ rin la gaŋ kɛ jɛ. Wal tɔ̱tɔ̱ a kɛn wal kɔn ɛn gaŋ ji̱ Nigeria ko lɛ kɛn ka math, you know, bi kɛn ka math ko ci raan cɛ juey mɔ cɛ jɛ bi jek. Ko ram dan la yot ti ni a yor piny kɛ ji̱ America ni wen. Lakin ka yor piny lɔrɔ baŋ lo kɛn wal tɔ̱tɔ̱ la yor ŋɛ piny ji̱ America, bi kɛn ba kɛ cu kam na lo math kɛ lɔrɔ baŋ lo thil mi la riɛk thil mi lɛ lo gor loŋ ko ci ji̱ America mi cɛ kɛ yor piny. Lo jɛn luäk dan thop ji̱ America la ja thop baŋ thil ram mi mɔ kɔk. Amɛn kɔndɔm ni tɔ̱ɔ̱cä bä tin tɔ̱ɔ̱c na kɛ kɛ. Ko ti ti kɛn kɔn den gaŋ kɛ HIV bä kiɛ any sexual transmitted disease la ja gaŋ kɛ jɛn kɔndɔm mɛ. Kɛ kui̱c mɔ ci nɛ mɛ ɛn tämɛ ca jɛ ŋuk. Ca kä ŋuk kɛn yio̱w diaal kɔn di la kɔndɔm ni a kɔak kɛ kɛ kiɛ yio̱w diaal kɔn di la wal ti la kɔak kɛ kɛ jɛ. Ci America cɛ Nigeria cɛ jɛ gak raar thin nɔ ce̱tkɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn cɛ gak raar. Kuɔlɛ bɛ jɛ luŋ kä Nigeria kɛ duɔ̱p ran ca lat kɛ jɛ. Ɛn tɛmɛ kä Nigeria ci ko̱k ŋuani cɛ rɔ yor nhial, cɛ rɔ dee kueth nhial. Kɛ ɣöö ci kumɛ America la ka thop, ëë la ka moc lɔrɔ baŋ, cɛ kɛn lo̱ thil luäk bɛ lɛ thop ɛn tɛm. Ci Donald Trump cɛ ji̱ Nigeria visa ni kiɛ la nɛɛkiɛn kɔn tin te raar tin te kä United States. Wa cɛ visa ni kiɛn diaal la ji̱ Nigeria cɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö wiaa wecdun kä Nigeria, kä yɛn wiaa lat ɛ wecdun ɛ wi̱n mi. Kä nɛy tin kɔn ti cɛ visa ni kɛn cɛ cancel wa nɛy tin kɛ private jet ni. Ti kɛn kɛ riɛth nhial ti kɛn kɛ kook. Ci kɛn lät wecdiɛn duundɛ wä kɛ lät raar. Lät kɛn investment wi̱i̱ di kɔ̱kiɛn duundɛ ci kɛn Nigeria ci kɛn lät kɛ jɛn yɛn a liŋ ɔ Nigeria tëëk di jiäk lo̱n tuɔɔk thi̱n. Ɛnɔ. Kɛn nɛy tɔ̱ni, la ji̱ wecdiɛn ci kɛn invest wecdiɛn lät kɛ wi̱i̱ di kɔ̱kiɛn. Kɛ jɛn la lat kɛ corrupt leader. Corrupt leader ci kɛn lät wi̱i̱ ni kɛn kɛn wi̱i̱ a lät wi̱i̱ ni kɔ̱kiɛn. Ɛn move dan ca mɛ kɛ Trump, mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ci nɛy ŋuan kɛn a nhɔk duundɛ ɣöö lo̱k nɛy tin kɔn in tekɛ kuak. Cɛ kɛ jiök ni ɣöö wecdun ɛŋu jiäk thi̱n ɔ, wiaa latdɛ jɛ. Cua na jakä ja̱ cuc. Wanɛ mɛ kɛl mi cɛ, mi ci gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö latdɛ jɛ kä politician in kɔn in tekɛ Africa. Kɛ ɣöö politician in kɔn in tekɛ Africa ci kɛn diɛɛr kɛ dee tin kɔn ti la nɛɛkiɛn kɔn in tekɛ Africa. Bi raan yio̱w ti ŋuan bɛ kɛ cam kä na, yio̱w liɛth, yio̱w dapä, bɛ kɔn naŋ wec dɔ̱diɛn, kuɔk lɔ lat wec dɔ̱diɛn, a lo̱o̱ jɛn gua̱a̱r dan guic jɛn ɣöö bɛ tëk di bɛ thuk thi̱n. Ɛn tämɛ ci kuäär United States ci rɔ diaal a tɔ̱ cɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, a jɛn in ti̱ti̱ ci cuɔ̱ŋ kɛ kui̱c ɛmɔ. Ɛn ram mi mɔ nhɔk ɣöö bi buɔ̱cdɛ wä nhial, bi yik locdɛ wecdiɛn. Bi loc jɔk kɛ tetku, kiɛ bi loc jɔk kɛ kuak, jɛn dan di thi̱n. Cɛ visa ni kiɛn cɛ kɛ cu ka̱p cuɔ̱ŋ, kiɛ cɛ kɛ cancel, ni mɛ ji̱ ruacɛ dan ca lat, ɛ kuäär ni Trump, ɛ la President America ɛn pay kuany. Nɛ mɛ ɛ jɛn dan ɛ go̱rɛ di nyuak a yɛ kɛɛl, ɛn banɛ nyuak a jɛ kä mi diɛn, cu jɛ pär wi̱c ɛn ɣöö bi subscribe, kä bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Bye bye.